Martang yang mahitang, asini roh hamadihamu doho dame nasian di batamata. Doho nasian anan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihama kadonga saha porsiau, tabigi mahatani di bata, di manatar surat di Hesekiel bidu 34 ayat 10. Luluakku mana magwe, jala mulak buanokku natar depari, jala litakku do nama buangi, jala pargugu wakku do namar sahiti, alai anggona moki do nagugui siap ponokku do, ahusa diri tahe mar mahasa, mar hite-hite uhum. Yang hilang akan kucari, yang tersesat akan kubawa pulang, yang luka akan kubalut, yang sakit akan kukuatkan, serta yang gemuk dan yang kuat akan kulindungi. Aku akan mengembalakan mereka sebagaimana seharusnya. Ido sahan. Dihamu donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus judul nitrupu tahun Jahuba si Parmahan. Tuhan adalah gembala. Sada panidangion panurirangon ni padang Hesekiel tutonga-tonga ni bangsui ima nangro dewata songon Parmahan. Parmahan memang udah nalea dui. Alai Parmahan nata ida na luar biasa siap Parmahan ima laho melindungi mga leon dia may sipanganon mabutu japalan mabutu adaran mabutu tu ay kanguluan. Bahkan yang paling luar biasa adalah seorang gembala nakaingan ni Parmahani. Napala na balga ima lako mga ramoti asa unang dialang binatang buas. Di pada narubi mauldo halak gabi Parmahan alanya kaliau di paling doa ke orang-orang yang dianggap rendah. Berpi Parmahan akan napugus nih. Hidup sangat-sangat sederhana nih. Alalau sido di bayan panurang Hesekiel naro de bata songo Parmahan. Naro de bata song gembala
idona nang di Yohanes 10 ayat 120. Tuhan Yesus mau menyatakan, aku adalah gembala. Gembala yang baik adalah di saat ia mau memberikan nyawanya, di saat ia mau berkorban, dan di saat mau untuk menyelamatkan domba-dombanya. Hidup parmahani na sumiyahon hosane. Las dido si panang Hesekil do di bagasa turputon na kaya ngani ima parmahani naro di bata nama dok luluak kumanamagoy. Satu pun dangadong namago. Ido bede de detay di buku de nomor 122 IP nama dok Tuhan Jehovah si parmahana. 212 do nang songoni di buku tapi 150 apati di teida do disi parmahanion ni debata dang di palawasita mago alai dilului jala dibuat do hita ima mulak natar depare yang sudah hilang itu akan dicari gabe dibuang mamulak tu debata. Nang mabuangi, nang lukai, nang lujai, didapoli, dipulihkan kembali, jala dilihat gugu bahkan akan memberikan kesembuhan, dibalut. Laus ido na nain dohonon ni debata tu kita, nunga ro debata Tuhan Yesus Kristus songo parmahan na marmahan kita. Dilio do dihita hosahang dua dilio do dihita nang sonya kapasu-pasu. Tuhan telah mengembalakan kita. Marilah kita mau digembalakan oleh Tuhan. Asa songon parmahani mahita jala olo mahita gabi parmahani di batan. Marmahani udah nang pinasani di bata tu hita mengembalakan tabuam meima nang tudupan di bata akadong atajolma gabi bui manada Kristus karena perbuatan dan perilaku kita yang selalu mengembalakan. Amin. Mauliati mariho ali Tuhan debata napalosa merhiti hatami Tuhan laho marmahani. Amin.